Wie doonen nich bloos sechre Kjinja opptrakjen, wie doonen Wie haben vondoag een Thema, zemorjes, waut mieeschte von ons nich sea jleichen, veleicht von to räden, un besonda wan dee to ons doavon räden, dan jleich wie daut nich sea. Wie wellen vondoag vetalen von een Famieljeläwen, oba besonda en de Hinsicht han, daut wie ons wellen lieren un väanämen, de baste Elren to sennen fa onse Kjinja. Doa woat noch mol jesajcht, aun diene Hinjafuppen un diene Kjinja brucken Menschen nich päakren, nich? Daut es mient. Un doawäajen jeit daut nich sea scheen, eenjemol doavon to räden, oba wie woaren daut dan doawäajen doonen, wiels wie jleewen, daut es wichtich. Nu, hab jie mol jedocht, wuarom Grootvodasch un Grootkjinja soo sea fein foadich komen? Irjentwäa? Dee han een common enemy. Dee han een äwareena Fient, dee han een selwjen Fient. Un daut sent de Elren, woat noch mol jesajcht. Okay? Nu, daut sent, na, Jokes, oba wie weeten, daut Woarheit bie, daut eenjemol dan schauft daut soo, nich? Wan wie onse Kjinja han oajch oppjebrocht, dan woat kjeena ons schlajcht lieden, dan wie Grootvodasch sent, dan ha wie Grootkjinja, dan näm wie dee de Wajch un jäwen dee Kjenn, soo daut wie kjennen ons aun onse Kjinja rajchten, nich? Ooda daut es weens, woo eenje Menschen daut aunseenen doonen. Doa haft Jesus dit jesajcht, daut Kjinja opptrakjen ooda Elren sennen es nich soone komplizierte Sach, daut es nich soo schwoa, Kjinja opptrakjen, soo lang du dän rajchten Secret ooda daut rajchte Jeheemnis finjst doahinja. Oba kjeena haft daut Jeheemnis soo wiet jefungen. Kjeena haft dän Secret soo wiet jefungen. Saj mie mol, waut daut es, nich? Nu, some von de Jugend, dee woaren doa nervous un daut es okay. Jie kjennen bloos horchen vondoag, wan jie uk wellen lieren june Kjinja opptrakjen, wan jie Kjinja han. Vondoag doo wie nich soo sea to junt vetalen, jie kjennen doa nu Game spälen, jlikj soo. Jie kjennen doa horchen un jie kjennen metmoaken un sea väl Jnod han met june Elren vondoag, because et woat een bät perseenlich sennen. Wan wie to junt vondoag vetalen, dan woa wie eene gaunz aundre Rechtunk nämen un daut kjemt veleicht näakjste, de aundre Sindach, dan woa wie june Elren hia moaken lachen, wie woaren to junt vetalen, okay? Oba anyways, de Oabeit von Elren sennen es eene goode Oabeit, daut es eene interessaunte Oabeit. Besonda wan jie daut soo rajcht doonen, aus waut wie daut doonen. Wie, onse Kjinja, dee moaken nich Fäla, un onse Kjinja, wie sent, daut sent, dee kjrieen kjeenmol Tickets enne School, un wie brucken dee kjeenmol setten, wan dee han jenuach Tickets jekjräajen, un jlikj soo. De Oabeit von Elren es eenjemol een bät eene schwoare Oabeit, wiels Kjinja han een Wajch von de rajchte Buttons drekjen un ons moaken feelen, daut wie sent de domste Elren. Nu, daut es nich emma de Kjinja äare Schult, wan wie ons feelen, daut de domste Elren sent, because wie sent eenjemol nich sea feine Elren, sent wie. Ekj feel mie eenjemol soo aus de gaunz domste Voda, waut et jeft. Wäa von junt deit daut noch mol? Ekj feel mie eenjemol soo, daut ekj sie nich de baste Papa. Ekj weet äwahaupt nich, wuarom Gott mie wudd dise Oppgow jejäft han. Un ekj weet, doa sent väl von junt soo, daut jie Vodasch, jie Mames, jie feelen junt soo, aus jie hauden dise Oabeit nich mol sullt han, wiels jie sent niemols reed, nich? Un aus jie june Kjinja hauden, dan haud jie dee bloos un doa kjeem, well, ekj haud meist jesajcht, doa kjeem kjeen Manual bie, woo jie kjennen lieren Kjinja opptrakjen, oba daut deed. Doa kjeem een Manual bie, oba daut es soo, daut onse Kjinja, dee kjennen eenjemol daut Domste ut ons rutbrinjen, nich? Wan Dinja ieescht nich schaufen un wan Kjinja ieescht jrata woaren un wan dee dan met eemol onjehuarsom sent ooda dee met eemol rebellisch sent, bloos een rebellischen Wajch nämen, dan feelt sikj daut, de Such es enne Boajen enjefoaren un wie weeten nich, waut doamet to doonen. Oba wie leewen onse Kjinja, wie jleichen onse Kjinja. Oba woo doo wie daut met dise Kjinja, woo doo wie daut met onse Kjinja, toom dee opptrakjen, toom dee rajcht opptrakjen? Un wie sajen emma wada, wie sent eene Kjoakj fa Famieljes. Un wie hieren sea weinich Bootschoften aun, woo goode befriede Lied to sennen, woo goode Ehelied to sennen. Wie hieren sea weinich Bootschoften aun Sindachsmorjes jeprädicht äwa, woo wie kjennen Kjinja opptrakjen. Un daut sent een poa von de wichtichste Dinja, waut wie en dit Läwen jekjräajen han to doonen. Von de wichtichste Oppgowen, waut wie han jekjräajen. Un soo woa wie vondoag zemorjes een poa Dinja doavon räden. Nu, ekj kaun lang nich aules hia nenkjrieen, un mie es daut schod, daut wie nich han 10 Sindach jebrukt om dit. Oba ekj woa junt proowen en een Morjes een Deel Information to jäwen. Daut es mea aundasch aus ekj daut jeweenlich doo, oba wan jie junt eent waut han toom Noot moaken, dan wudd ekj junt Moot moaken, schrieft Dinja opp un dan sie ekj wieda. Dit es sea, sea väl Information, oba wie woaren daut nich too praktisch moaken vondoag, because it's too weinich Tiet, right? Ekj well junt vondoag gaunz kort vea veschiedne Sorten von Elren väamolen. Un dan kaust du opp een Enj vondoag die froagen, woon von dise Elren sie ekj? Un jie kjennen noch doa no junt horchen, because jie weeten boolt, woon june Elren von dise sent, okay? Daut jeft vea veschiedne Sorten von Elren hauptsächlich. Un de ieeschte, daut sent legalistische Elren. Daut sent dise Elren, woone doa nuscht goot jenuach es, nanen wie eenjemol. Daut sent dise Elren, woone doa sea, sea strenj sent. Dee han daut Hus gaunz voll Räajlen, dee han daut Hus gaunz voll Rechtlinien, dee han dusent Dinja, waut de Kjinja kjennen un nich kjennen doonen. Oba wan dee ieescht Dinja jedonen han, dan es doa niemols waut goot. De Elren, daut sent soone Elren, waut du kaust nuscht rajcht doonen fa dee. Jo, daut jeft eene aundre Sort von Elren, daut sent dolla liberale Elren, daut sent soone Elren, waut wie eenjemol sajen license-based Elren, daut sent soone, waut doa äare Kjinja met aules toloten. Dee han kjeene Räajlen, dee han kjeene Rechtlinien enne Famielje. De Kjinja, dee sent väl too schod, om dee eent waut auftosajen, oba dee sent nich too schod, om dee to vewoaren, nich? Oba daut sent wie dan nich. Wan wie legalistische Elren sent, dan lot wie de Kjinja hauptsächlich met aule Sorten wajchkomen un wie sent doa nich mol, om dee sajen, woo Läwen to doonen. Daut jeft abusive Elren ooda missbrukende Elren, soone waut äare Kjinja wudden missbruken opp väle veschiedne Wäaj. Daut brukt nich emma onbedinjt seksuell sennen ooda nich emma veschlonen, daut passieet uk väl. Oba jie kjennen june Kjinja met june Wieed missbruken. Emma to de Kjinja sajen, daut helt nich aun met die un du weetst uk nuscht un du sitst uk bloos domm un du woascht emol nie nich to waut komen. Soone Elren ha wie uk. Wie han eene aundre Sort von Elren, daut sent de Elren, waut doa bloos nich doa sent. Daut sent soone Elren, waut doa entwäda nich doa sent ooda kjeenmol doa sent fa de Kjinja. Dee han kjeenmol Tiet toom spälen, dee han kjeenmol Tiet toom oabeiden met de Kjinja toop. Dee han bloos goanich Tiet fa de Kjinja, dee sent doa goanich met de Kjinja toop. Nu, ekj fruach onse Kjinja latste Wäakj, because wie han väl von dit vetalt un wie han doaräwa jelacht un wie han, ekj well han, onse Kjinja sellen hia met mie toop sennen un aule domme Dinja sajen, waut ekj emma doo, because ekj sie goanich een perfekta Voda. Dee weeten daut sea goot un dee weeten daut noch bäta. Ekj fruach dee, woone von dise jleew jie sie ekj? Dan lachten dee un säden, Dad, du weetst goot. Un ekj doo. Un ekj wensch, daut wia nich soo, oba daut es soo. Nu, daut interessaunte Dinkj es dit, wan väle von ons, besonda wua wie sent oppjewossen en daut Heim, wan wie eent von dise sent jewast, ooda en eent von dise Famieljes sent oppjewossen, wie weeten goot, waut dee sent. Wie kjennen een kjlien bät schwanda toostonen, wan wie eent von dise Elren nu sent. Daut oppfaulende Dinkj es välmol, wan du, well wie mol sajen, du best en dise legalistische Famielje oppjewossen, wua väl too väl Räajlen wieren un diene Elren wieren niemols waut goot, waut du deetst. Du kaust kjeenmol waut rajcht doonen. Wan du best en soone Famielje oppjewossen, nu woascht du, entwäda du woascht uk soo woaren, ooda wan du diene Kjinja woascht bäta opptrakjen aus diene Elren han, un välmol dan schuw wie no de aundre Sied, un de aundre Akj, un dan saj wie, okay, ekj well miene Kjinja nuscht aufsajen, because ekj well nich soo mie oppstalen aus miene Elren to mie han. Un dan ha wie liberale Elren, wua wie nuscht onse Kjinja woagen auftosajen, because wie wellen nich soo sennen aus onse Elren. Un daut interessaunte Dinkj es, wie schuwen eenjemol von eene Sied no de aundre Sied, un wie weeten nich, woo goode Elren to sennen. Nu, wan jie mie kunnen gaunz kort sajen, waut wudd jie sajen, waut es de rajchte Sort von Elren? Woo sell wie sennen, wan wie goode Elren sent? Woo von Akj sell wie to stonen komen? Un some von junt wudden veleicht sajen, well, un dee un dee. Ooda sell wie von aules met han? Onbedinjt nich, nich? Nich von aule waut han. Nu, waut wudd jie doonen, wan ekj to junt säd, dit sent nich de vea eensje Wäaj, waut doa sent toom Elren sennen, because de mieeschte von dise Wäaj von Elren sennen, von Parenting, daut sent fear-based Wäaj von Parenting. De mieeschte von dise Wäaj von Elren sennen, dee sent unja dän Druck von Angst jeeeft. Okay? Un wie wellen nich onse Kjinja opptrakjen ut Angst, wie wellen nich onse Kjinja bloos opptrakjen, wiels irjent eene aundre Uasoak. Wie wellen onse Kjinja opptrakjen, wiels wie wellen onse Kjinja soo opptrakjen, aus Gott well han, wie sellen. Un daut jeft eenen aundren Wajch von Elren sennen ooda von onse Kjinja eldren ooda parenting. Un daut es een jnodvolla Wajch von onse Kjinja belieren. Jnodvolle Elren to sennen enne Städ irjentwaut aundret. Nu, hia kjenn wie hastich sajen, okay, jnodvolle Elren, dee woaren de Kjinja niemols waut doonen, nich? Ooda jnodvolle Elren woaren niemols dit ooda niemols jant doonen. Ekj well han, jie sellen waut moakjen. Un ekj weet nich, woo du jelieet best, ekj weet nich, waut fa Bieekja du jeläst hast, ekj weet nich, waut jie han jelieet von Elren sennen. Un hia es nich een Wajch fa aule Kjinja toom opptrakjen un sajen, daut jieda Detail, waut fa jieda Kjint schauft. De Kjinja sent veschieden. Oba daut jeft Wäaj toom onse Kjinja opptrakjen, waut aule Elren sellen han, waut wie fa aule Kjinja sellen han. Un wie sellen soone Elren sennen, ooda weens soo dicht bie proowen soone Elren to sennen, aus Gott de Voda to ons sikj oppstalen deed. Soo aus Gott sikj to ons oppstalen deed, siene Kjinja, soo sell wie ons oppstalen to onse Kjinja. Un soo sea, sea väl veschiedne Wäaj. Un daut es oppfaulent, wan jie mau eemol kjikjen, woo Gott sikj oppstalen deed, de Voda sikj oppstalen deed to Jesus, woo de Voda sikj oppstalen deed to ons, aus siene Kjinja, wie dee waut doa bekjanen, siene Kjinja to sennen. Daut es oppfaulent, dan mau eemol seenen wie sea väl veschiedne Dinja, woo wie onse Kjinja han oppjetrocken, un woo wie sellen onse Kjinja opptrakjen. Nu, ekj well junt eene Jeschicht väaläsen, gaunz kort, vetalen, un jie kjennen läsen met mie toop, oba jie kjanen dise Jeschicht sea goot. En Lukas 15 hab wie eene Jeschicht, wan jie june Bibel doa han, ekj wudd junt jleichen, daut jie june Bibel nämen un läsen met mie, oba dan nämt Noten, because ekj well junt veschiedne Punkten jäwen von dee en eene sea korte Tiet. Oba kjikj mol no dise Jeschicht. Un dise Jeschicht kjenn jie aula, nich bloos rutgonen, wan jie sajen, jie kjanen dise Jeschicht goot. Daut es goot mäajlich, daut doa een poa Dinja sent, waut du kjeenmol ea jeseenen hast, ooda du woascht opp eenen aundren Wajch seenen, aus du waut nu hast. Un enne Städ junt de Jeschicht väaläsen, dan wudd ekj jleichen, daut jie met mie metkjemen, ekj well junt gaunz kort sajen, waut hia passieet. En Lukas Kapitel 15, Varsch 11 un wieda, doa vetalt Jesus, vetalt dise Jeschicht, un dee sajcht een Dach, dee sajcht, doa wia een Maun, dee haud twee Säns, un jie weeten dise Jeschicht goot. Oba horch mol häa. Dee haud twee Säns, un eent von de Dinja, waut wie väl mol äwaseenen doonen von dise Jeschicht, es, daut de Voda, daut wia een perfekta Voda. De Voda, dee haud noch niemols waut Orrajchtet jedonen. De Voda wia soon Voda, waut doa emma noch haud daut Rajchte jedonen. Dee haud kjeenmol jefält un dee wudd uk kjeenmol fälen. Uasoak, wuarom ekj daut weet, es because wan jie dän Kontext von de Jeschicht läsen, dan woa jie en, daut dise Jeschicht diet no Gott selfst. Un woo dee Menschen behaundlen deed. Woo dee de Sinda behaundlen deed, woo dee de relijeese Menschen behaundlen deed. Oba dee vetalt daut soo aus een Voda to siene Säns. Een perfekta Voda. Un wan jie daut moakjen doonen, dan sajcht et doa, daut dis Voda haud twee Säns. Un de jinjsta Sän kjemt een Dach nom Voda un sajcht: "Jeff mie mien Habgoot, daut Oafgoot." Un de Voda, dee jeit un jeft de beid Junges daut Oafgoot. Un de jinjsta Jung, dee es dan wajch, sien Oafgoot veblosen un veprassen met de Prostitutes un met siene Frind toop eene goode Tiet han. Un bat dee daut aula vebrukt haft. Un doa nuscht mea es, un doa kjemt eene Hungasnoot. Un dan kjemt dis Jung bat een Schwienstaul, wiels dee kaun nich mea äten. Nu mott eemol mott dis Jung fa sikj selfst oppstonen. Bat soo wiet, soo aus wie seenen, haft dee goanich Bruck. Dee well goanich tus sennen, dee well wajch von Papa, dee well wajch von de Famielje. Oba nu mott eemol mott dee sikj selfst weeten. Un dan kjemt dee em Schwienstaul to setten. Un doa soo, wua dee jleichen to äten un eene goode Tiet to han, oba dee kaun nich, wiels daut soo prass un soo oam, dee mott de Schwien äfräten, dee mott doa Schwienfooda äten. Daut es aules, waut dee kjricht. Un enne Medd von dise Omstend, wua dee bennen es, daut es schwoa fa am. Enne Medd von dise Omstend, doa denkjt dee met eemol to sikj, un dit es opp Plautdietsch: Woo stupid kaun een Mensch woaren, daut hee kaun hia hankomen, wua ekj sie? Woo stupid kaun ekj woaren, daut ekj hia kaun to läwen komen, wan ekj tus soon Voda ha, waut doa soo väl Oabeida haft, un dee kjennen aula sikj scheen saut äten, ekj sie een Sän, dee sent Oabeida, un hia huck ekj mank de Schwien. Un doa mank de Schwien setten wia eent von de domste Dinja, waut een Jud kunn doonen. Juden deeden nich Schwien aunfoten, Juden deeden nich mank de Schwien setten. Daut wia een Omstaunt, daut wia eene Loag, wua kjeena wull sennen von an. Un aus dee doa sat un sikj dise Froag frajcht, dan met eemol denkjt dee bie sikj soo: "Ekj woa daut fixen, ekj woa daut Problem." Dee mott selfst bat doa komen, wua dee eene Solution finjt, wua dee eene Leesunk finjt fa sien Problem, right? Dee moakt sikj opp un jeit no Hus. Oba ea dee sikj oppmoakt un no Hus jeit, dan sajcht dee krakjt, waut dee seenen Dad woat sajen. "Ekj woa no Vejäwunk froagen, ekj hab jäajen die un jäajen dän Himmel jesindicht un ekj hab dit jedonen un kaust mie daut please vejäwen un ekj sie noch nich wieet, dien Sän to sennen." Dis Jung well sikj to de Hinjadäa aunschlikjen, met de Oabeida toop setten bie dän Desch. Because dee weet, daut dee daut nich wieet, een Sän to sennen, nodäm daut dee waut jedonen haft. Woo väl von junt sent oppjewossen en eene Famielje, wua junt daut Rajcht bie dän Desch musten vedeenen? Jie musten junt rajcht oppstalen, un wan jie nich wudden rajcht oppstalen, dan wia jie nich Poat von de Famielje. Jie musten een jewessen Wajch läwen, toom daut jie kunnen Poat sennen von dän Desch. Daut späat sikj emma soo, aus wan du nich wurscht goot jenuach sennen, dan wurscht du die daut Rajcht velieren bie diene Famielje. Un ekj weet, wie haben väle soone Famieljes en onse Kolonie. Wan dee haben een Dinkj jedonen, wan dee sent no eene Kjoakj jefoaren, dan kjennen dee nich mea en Hus komen. Wie haben aule Sorten von ons dee Dinja. Oba dis Voda, un daut es besonda waut ekj well han, jie sellen seenen vondoag. Dis Voda, aus de Sän sikj dan oppmoaken no Hus kjemt, dan sitt de Voda dän von wiet auf, nich de Sän dän Voda, oba de Voda sitt dän Sän, un dan rant hee dän entjäajen. Dan rant hee dän entjäajen, un dan jeft et vepriejelt, nich? Dan jeft et veduacht. Ons daut Wuat doch mol, waut wie nich jlikjen. Daut es emma een Wuat, waut ekj saj, waut en some von onse plautdietsche Städen een schlajchtet Wuat es. Veleicht krakjt daut, nich? Soo, daut jeft veschloagen, nich? Daut es nich waut et jeft. Un jie weeten krakjt de Jeschicht. Ekj bruck junt daut nich mol sajen. De Voda, dee jeft dän Jung een Hug un een Kuss. Dee jeft am niee Kjleeda. Un ea de Jung aules jesajcht haft, waut hee wull sajen, dee fangt aun met Dinja vetalen, un de Voda, dee interrupt am en de Medd, un dan lat hee dän Jung wieda vetalen, dan schekjt hee bloos de Oabeida schwind gonen een nieet Kjleet holen un een Kaulf schlachten, un dan haben see eene groote Party. Un dis Jung, waut sikj wull to de Hinjadäa enschlikjen, met de Oabeida toop sitten un äten, wiels hee feelt sikj daut nich wieet, en de Famielje to sennen, dee mott nu to de Väadäa aunkomen, to de groote Däa. Un dan haben dee bennen bie de Famielje Desch eene Party. Un dee jeit siene Nobasch sajen, daut see sellen komen un met am to celebrieren un eene goode Tiet haben. Nu, dit es een jnodenvolla Voda. Un ekj well junt een poa Dinja vondoag sajen, un ekj weet sea goot, some von junt waut hia sitten sajen, daut jeit nich. Soone Papa doo ekj, ekj doo daut nich, soo es daut to miene Kjinja. Some von junt sajen, daut es nich mol rajcht, daut wie daut sellen doonen. Ekj well junt een poa Dinja sajen, waut ekj jleew sent wichtich, wan wie wellen jnodenvolle Elren sennen. Un wan jie een poa Punkten kjennen dolschriewen, ekj jleew daut woat fein sennen fa junt, bloos om een Denkj to holen, wan daut woat, ekj woa de Bosich velenjen foaren. Eent von de Dinja, waut ekj jleew es butajeweenlich wichtich, wan wie wellen jnodvolle Elren sennen, es daut wie onse Kjinja loten Fäla moaken. Nu, dit wellen legalistische Elren nich hieren, dit wellen relijeese Menschen nich hieren, because wie loten onse Kjinja nich Fäla moaken. Legalistische Elren loten äare Kjinja goanich fälen. Wie loten onse Kjinja goanich orrajchte Dinja doonen. Because dan sent dee väl to schod om orrajchte Dinja doonen. Dee motten aules rajcht doonen, doawäajen ha wie soo väl Räajlen en ons Hus bennen, un doawäajen ha wie aul dise Dinja oppjestalt, waut dee kjennen nich kjennen doonen, doawäajen kjennen dee nich met aundre Lied äare Kjinja toop sennen, doawäajen kjennen dee nich met de domme Kjinja toop sennen, doawäajen kjennen dee nich dit Spell horchen, doawäajen kjennen dee nich jane Movies seenen. Wie sent soone Elren, waut onse Kjinja jlikjen en een Klotje to bemoaken, daut an nuscht woat woaren. Right? Kaun ekj junt waut froagen? Woo deed dise Papa to sienen Sän? Leet hee dän Fäla moaken? Dee deed am goanich Moot moaken, dee deed am goanich encouraging toom gonen sien Jelt veblosen un veprassen. Dee deed am goanich Moot moaken daut to doonen. Du kaust die väastalen, woo foaken dee dän jesajcht haft, daut wia nich jesunt fa dän, wia nich goot fa dän, oba dee leet dän Fäla moaken. Right? Dee jinkj dän goanich hinjaraun un reet dän aun Ham gaunz bat wua dee wia un säd, du kaust hia nich sennen, daut stemmt fa die. Vestoh jie, waut ekj saj? Dee leet siene Kjinja Fäla moaken. Nu, dit es wichtich, daut jie daut nich fa june gaunz kjliene Kjinja doonen, wan dee gonen heet daut Praxis auntwuaden un sajen, okay, dan lot dän daut proowen, nich? Doa sent Stages von Läwen. Dis Jung, dis Voda sien Jung, dee haud aul nich mea eene Lutsch em Mul. Daut wia een bät jratra Jung aus daut. Oba wie haben ons väajenomen, wie woaren onse Kjinja, en onse Kolonie es daut sea, sea, sea bekaunt. Soo lang waut dee befriet sent un oolt sent, woa wie dee noch emma proowen to sajen, waut dee sellen doonen un nich sellen doonen. Un nich bloos daut, wie woaren dee bemotten daut to doonen, wan nich, dan kjennen dee nich mea no Hus komen. Okay? Dis Papa leet sien Jung Fäla moaken. Dee muak dän nich Moot toom Fäla moaken, oba dee leet dän Fäla moaken. Daut es waut jnodvolle Elren doonen. Dee loten äare Kjinja Fäla moaken. Kaun ekj die waut froagen? Wan du soone Papa, soone Mama best, waut jleefst, diene Kjinja woaren kjeenmol sindjen un dee woaren kjeenmol Fäla moaken, waut en de Welt jleefst du, hast du en de Welt nenjebrocht, aus du dien Sän en de Welt nenbrochst? Waut jleefst du, muakst du, aus du daut Kjint muakst? Du brochst een Sinda to Welt. Du brochst een Sinda to Welt. Woo jleefst du, daut dee nich woat Fäla moaken? Woo jleefst du, daut dee nich woat sindjen? Un ekj weet, wie wellen dee halpen, daut dee daut nich doonen, wiels daut es schädlich fa dee. Oba jnodvolle Elren, dee loten äare Kjinja Fäla moaken. Okay? De Voda deed daut to sienen Sän, to dän Eltsten uk to dän Jinjsten, dee muaken beid eene groote Häad Fäla, dee leet dee Fäla moaken, un Gott lat die Fäla moaken. Wan dee nich deed, dan wurscht du hia nich sennen. Ooda deed Gott die jiedet Mol doot moaken, wan du hast een Fäla jemoakt ooda jesindicht hast? No, nich? Jnodvolle Elren, dee loten äare Kjinja Fäla moaken. Nu, some von de Junges, dee kjikjen sikj dit toop un sajen, daut freit mie, daut miene Elren dit hieren, nich? Daut jeft junt kjeene License, daut jeft junt kjeene, Wie sent aule Sinda. Elren moaken Fäla, Kjinja moaken Fäla. Oba daut Dinkj es, jnodvolle Elren, dee loten äare Kjinja Fäla moaken. Nu kaun ekj waut to junt Jugent sajen. Jnodvolle Kjinja, dee loten äare Elren uk Fäla moaken. Because wie sent uk Menschen. Un jie motten Jnod haben fa june Elren. Okay? Nu, daut meent nich, daut daut rajcht es. Wie doonen daut nich License jäwen, oba wie loten de Fäla moaken. Un daut tweede Dinkj es krakjt soo wichtich, un daut es dit. Wan dee Fäla jemoakt haben, jnodvolle Elren gonen met äare Kjinja derch äare Fäla. Un ekj well han, jie sellen daut rajcht vestonen, wiels väl mol dan bruck wie dit om sajen, okay, un väle Elren doonen daut krakjt daut Jäajendeel. Dee gonen nich met äare Kjinja derch äare Fäla, dee gonen fa äare Kjinja, om de Kjinja äare Fäla fixen un oppriemen. Hab jie daut mol jeseenen? Kjan jie soone Elren, waut doa emma de Kjinja soo sea bewoaren doonen, wan dee haben een Mistake jemoakt ooda waut stupid jedonen haben, dan gonen dee un moaken dee aule Trubbel foadich fa de Kjinja, daut de Kjinja doa nich met eemol derch brucken gonen? Wan wie daut doonen, dan doo wie nich stoakje Kjinja moaken, wie proowen sechre Kjinja to moaken, oba wie doonen nich stoakje Kjinja moaken. Daut jeft jenuach Elren, waut doa emma vesieekjen, äare Kjinja, woo mott ekj dit opp een respakjtvollen Wajch sajen? Daut jeft jenuach Elren, waut doa kjeenmol äare Kjinja derch äare ieejne Mistakes loten gonen, soo aus dis Voda deed. Nu, dis Voda, dee leet siene Kjinja derch de ieejne Mistakes gonen. Un dee jinkj dan nich hinjaraun dän gaunzen Wajch un säd: "Du kaust nich, du kaust nich, du kaust nich." Dee leet dän doa derchgonen derch de Mistakes. Oba aus dee trigjkjeem, dan jinkj de Papa met dän Jung toop. Dee jinkj met dän Jung toop, dee kunn met de Papa toop sennen, dee kunn am belieren. Un doa sent soo väl Elren, dee doonen krakjt daut Jäajendeel. Elren, waut doa äare Kjinja, ekj woa bloos krakjt sajen, aus daut es. Un enne Städ äa ieejnet Kjint belieren, dan wellen dee 20 Nobasch äare Kjinja belieren, daut dee nich met eemol sellen domm sennen to äare Kjinja. Kjan jie soone Elren? Un emma wan äare Kjinja waut woat, dan flieejen dee ut de Pudel, dan gonen dee Nobasch un sajen: "Waut deetst du to onse Kjinja?" Right? Woo jleefst du, daut du woascht 100 Kjinja belieren, wan du nich mol dien ieejnet kaust? Woo jleefst du, du woascht no aul dise aundre Kjinja kjennen oppaussen, wan du nich mol foadich woascht met dien ieejnet? Jo, ekj weet, daut ekj sie een bät driest, oba daut es eene goode Froag, nich? Menschen, waut soo daut doonen, äare Kjinja belieren, un wie seenen daut aulawäajen, emma wada un emma wada, nich? De Liera haft waut to ons Kjint jedonen, dan kjemt hee no Hus un kloacht, waut de Liera haft jedonen, well, dan team wie opp met daut Kjint, dan woa wie dän Liera mol ut de School rutschaufen, nich? Nu, vestot mie rajcht, wan de Liera haft waut Orrajchtet jedonen to june Kjinja, un de Abuse aunjeit, ooda dee dan, wan de Bullying aunjeit un aule Dinja, dan woa wie oppaussen. Oba please horcht no dit, wie doonen nich bloos sechre Kjinja opptrakjen, wie doonen stoakje Kjinja opptrakjen. Wie doonen nich bloos sechre Kjinja opptrakjen, wie doonen stoakje Kjinja opptrakjen. Un daut es wuarom, wan, horcht mol, waut fa eene goldne Jeläajenheit daut es. Wan du irjentwäa to dien Kjint waut jedonen haft, waut dee nich sull doonen, daut es eene Jeläajenheit, om no dien Kjint gonen un sajen: "Mie es daut schod, mie deit daut leet, dee han orrajcht to die behaundelt, dee haud daut nich sult doonen." Oba waut fa eene Jeläajenheit hast du nu toom vejäwen? Un du halpst dien Kjint doaderch, daut dee kaun lieren. Because jiedet Mol, wan du dien Kjint de Jeläajenheiten nämen deist, waut enne Welt aungonen, un dan de Omstend nämen deist, om dien Kjint belieren, daut dee kaun stoakja woaren, dan woat dee bäta un bäta un bäta un dee woat stoakja. Oba wan du emma proowst, diene Kjinja to beschitzen, daut kjeena dee saul waut doonen, dan moakst du nich stoakje Kjinja, dan moakst du bloos schwake Kjinja, waut die niemols oppstonen. Un soo, daut es grulich wichtich, daut wie ons lieren, met onse Kjinja derch äare Fäla to gonen un nich bloos äare Fäla gonen fixen. Nu, dit es noch een Dinkj, waut jnodvolle Elren doonen. Un dit saj ekj besonda en Licht von aul jratre Kjinja. Un daut passieet bie kjlandre Kjinja uk. Oba väle Elren, dee doonen nich auntwuaten ut Leew, dee doonen auntwuaten entwäda ut äare Weedoag, wan daut Kjint irjent waut jedonen haft, un du fangst aun met daut Kjint to strieden. Strieden es aulemol nich fein met Kjinja. Oba wan du die met dien Kjint strieden deist, doo nich ut diene Weedoag, ut diene Angst ooda ut dien Oaja dien Kjint auntwuaten. Nich ut de Weedoag, nich ut diene Angst, uk nich ut dien Oaja. 'Cause soo schwind aus du woascht eent von dise dree Dinja doonen, dan bekjemst du de Victim un nich de Leida. Soo schwind aus du woascht von diene Weedoag aunfangen auntowuaten en dien Oaja ooda du vetalst bloos diene Jefeelungen, woo die daut jeit un woo domm die daut jeit, dan best du de Victim un irjentwäa aundra woat dise Conversation leiden. Un daut es, wua diene Kjinja besonda een Leida fält. Okay? Un soo, ekj weet, Kjinja doonen ons eenjemol wee, un ekj weet, de Kjinja sajen eenjemol met Fliet Dinja, waut wie nich wellen hieren, un met Fliet, dee han diene Buttons aul jefungen, nich? Oba lia die ut Leew auntwuaden, soo aus dise Papa deed. Hab jie mol fastjestalt, woo dise Papa wudd han kunt ut siene Jefeelungen dän Jung utbrellen? Hab jie mol fastjestalt, woo Angst dis Voda haud, daut de Jung nich mea wudd trigjkomen? Hab jie mol fastjestalt, woo dis Papa sikj eensjemol haud kunt oajren, daut de Jung soone domme Entscheidunk jemoakt haud? Daut haud dän Jung soo väl toojesat, daut haud am soo väl toojesat, daut haud de Famielje soo väl toojesat. Right? Oba wanea see jie, daut dise Papa ut siene Jefeelungen, ut siene Weedoag, ooda ut siene Angst, ut siene Oaja dän Jung deed auntwuaden? Because wan wie daut doonen, dan, opp Enjlisch saj wie noch mol, dan doo wie reacten un nich acten. Un daut es sea wichtich, daut wie ons lieren. Dan doo wie auntwuaden ut Leew. Soo aus dise Papa deed. Nu, ekj weet, von dit kjenn wie noch eemol 10 Sindach spazieren un Details seenen un seenen, woo daut schaufen deit. Oba daut es soo sea, sea wichtich, daut wie ons lieren. Nu, wan diene Kjinja waut doonen, waut du nich jleichst, un jie haben een Konflikt tweschen junt, un dit well ekj to junt beid sajen, to june Kjinja uk to june Elren. Wan doa Konflikt es tweschen junt, jnodvolle Elren, dee nämen Dinja nich perseenlich. Mau rajcht, wan daut sea perseenlich es. Because foaken, wan wie han un trigj vetalen, dan saj wie waut to dän Näakjsten, waut wee deit. De Kjinja doonen un de Elren doonen. Oba jnodvolle Verhältnissen em Grooten un Gaunzen, dee nämen Dinja nich perseenlich. Mau rajcht, wan dee eensjemol perseenlich sent. Un dit saj ekj doawäajen, wäajen daut es krakjt, woo Gott ons behaundlen deed. Woo Gott, de Voda, die behaundlen deed. Wan du en Gott siene Famielje best nenjebuaren, wan du een Kjint Gottes best, Gott nemt nich aules perseenlich, waut du to Gott deist. Dis Voda nemt nich aules perseenlich, waut de Sän to am jedonen haud. Dee haud jäajen dän Himmel uk jäajen de Papa jesindicht, oba dee nemt daut nich perseenlich. Because soo schwind aus wie daut doonen, dan moak wie domme choices. Un Gott, dis Voda, dee kjikjt derch dän Jung siene Fäla un dee kjemt no dän Jung sien Hoat. Un soo deit Gott, de Voda, to die. Gott, dee kjikjt diene Fäla verbie un dee kjikjt no dien Hoat. Un wan du daut nich jleewen west, dan läs de Bibel ieescht noch eemol äwa. Wiels daut reine Evangelium es dit, daut du un ekj, wie wieren soo Sinda, wie hauden jäajen Gott jesindicht, oba aus Jesus aum Kjriez stoawen deed, dan vejeef hee ons onse Sind. Un Gott haft sikj entscheiden, derch sienen perfekten, reinen, sinnloosen Sän no dien Hoat to komen un de Fäla verbie to kjikjen, waut du jedonen hast un waut du deist, because dee haft daut jewoschen met sienen Sän sien Bloot. Vesto jie? Un daut es waut wie doonen, wan onse Kjinja Dinja doonen, waut dee nich sullen doonen. Un daut es waut wie aus Kjinja sullen doonen, wan onse Elren Dinja doonen, waut wie nich jleichen. Jnodvolle Elren, dee entscheiden, daut nich perseenlich to nämen, oba dee entscheiden to auntwuaden ut Leew, nich ut Oaja, Angst ooda Weedoag. Noch een Dinkj, waut jnodvolle Elren doonen, un dit jleichen some Menschen nich to hieren, dee saten Rechtlinien en fa äare Kjinja goot. Nu, du sajchst veleicht, daut jeit nich mol. Daut jeit nich mol. Wan du een jnodvolla Papa ooda Mama best, dan woascht du nich Räajlen haben. Daut es soo wiet auf von Woarheit aus daut kaun woaren. Because Jnod to haben meent nich, daut doa nich Rules sent. Jnod to haben meent nich, nu em Oolen Testament, Nieen Testament, wan wie kjikjen no daut Oole Bunt, woo daut Niee Bunt wia, un ieescht emol wia daut Jesaz doa, un Jesus kjeem Jnod to brinjen, dan doo wie eensjemol vejlikjen, sajen, okay, nu, wie haben Jnod fa onse Kjinja, un soo dan hab wie kjeene Räajlen doa han. Jie weeten sea goot, daut daut nich soo staut schauft. Okay? Un dit endat, dit saul endren. Wan wie kjliene Kjinja haben, dan hab wie veschiedne Räajlen, waut wie fa dee haben, oba daut doo wie niemols toom seenen, aus dee Räajlen woaren äwastaupen. Wie saten Räajlen en onse Kjinja äa Läwen nenn, toom daut dee sikj woaren, daut daut goot es fa an. Wan onse Kjinja gonen ieescht fa waut Heetet aunfoten, wie sajen jlikj, okay, dan go fot aun. Right? Wie saten Räajlen han, sajen, du kaust nich hia gonen. Wan du ieescht opp de Boaj met diene Kjinja best un daut es een Aufgrunt, du sajchst soo, okay, dan go doa han. Un dee es 2 Joa un dee kaun jrod gonen, dee kaun nich mol selfst stonen, meist nich. Un nu saul hee doa soo sikj weeten. Du hast Räajlen, du sajchst, kaust bloos bat doa komen, du latst dee nich wieda gonen, right? Wie han Räajlen, oba soo aus onse Kjinja wausen, dan doo wie Rechtlinien wajchnämen, loosnämen, Restrictions wajchnämen, un wie loten dee selfst entscheiden. Nu, dee woaren Fäla moaken, dee woaren Dinja doonen, oba dee lieren sikj noch emol to gonen. Daut es krakjt dan, woo groot dee woaren. Du un ekj lieren ons. Nu, horch no, waut ekj well sajen. Gott de Voda, Gott de Voda, dee leeft die jenuach, daut du nich brukst die dän Plauz aun sienen Desch vedeenen. Dee haft die dän jejäft ut Jnod. Oba doano sajcht hee to die, du saust mie un diene Metmenschen leewen. Daut es een Jeboot. Ekj jäw junt een nieet Jeboot, daut jie junt om sikj sellen leewen, soo aus ekj junt jeleeft hab. Wuarom? Because it's goot fa ons. Daut es nich bloos om seenen, aus wie woaren äwaträden, daut es om ons halpen, een bätret Läwen, eene bätre Famielje, een bätren Desch to moaken. Soo, wie haben Rechtlinien un soo hia wada. Please nich bloos doa gonen un june groote Kjinja nu aules voll Räajlen moaken un june kjliene Kjinja loten wajchkomen met Dinja. Daut brukt Weisheit un daut brukt Vestentnis un vetalt junt daut derch. Oba wie brucken aus jnädvolle Elren, jnodvolle Elren bruck wie Rechtlinien en onse Famielje erläwen. Daut näakjste Dinkj, waut ekj junt gaunz kort well sajen, es, jnodvolle Elren, dee halpen äare Kjinja, äa Hoat optomoaken. Nu moak ekj, ekj saj nich, du saust dee loten äa Hoat opmoaken, du saust dee halpen äa Hoat opmoaken. Daut es een Unjascheet. Ekj hia daut ieeschte Mol von Elren, dee sajen, onse Kjinja säden dit. Un ekj weet gaunz jeneiw, daut es nich soo, because ekj weet daut, ekj haud daut aus Jugendleida, waut eena eensjemol Dinja aun, un some von de Kjinja, Kjoakjleida un Jugendleida lachen äwa ons, wan dee denkjen soo, june Kjinja dan uk soo. Ekj weet, jie woaren aule Sorten aun, waut wie nich mol aun woaren. Opp een Enj von Dach es dit, waut wie wellen haben, saul passieren. Du west nich bloos feine Kjinja opptrakjen. Du west nich bloos Kjinja opptrakjen, waut doa woaren von buten endren. Du west nich Kjinja opptrakjen, waut doa polite sent un waut doa sikj fein oppstalen mank aundre Menschen. Weetst du, waut du west? Opp een Enj von Dach, du west Kjinja opptrakjen, waut doa een feinet Hoat haben. Daut es, waut du west. Because Religion deit von buten Dinja proowen to endren. Dee sellen sikj von buten schmock oppstalen un hopefully met de Tiet woat daut waut bennen wausen, dan woat daut eene goode Persoon sennen. Daut es, waut Religion deit. Jesus, dee endat daut Hoat, un dan jeit hee met ons toop, dan endat hee daut no buten. Waut ons Läwen endat, waut Menschen endren, waut onse Omjäwunk endren, daut daut schauft Jesus. Un daut daut schauft de Voda met ons aus siene Kjinja. Un dit es, wua wie han wellen. Wie wellen han, daut wie wellen no de Kjinja äa Hoat komen. Un ekj hab foaken Elren jehieet sajen, well, onse Kjinja doonen nich dit, un onse Kjinja doonen nich daut. Du hast kjeene Idee, waut diene Kjinja doonen. Wuarom, froag ekj dan, wan dee säden daut? Dee säden daut? Well, dee sajen daut, oba dee lieejen die väa. Un wan du nich woascht no de Kjinja äa Hoat komen, dan woascht du kjeenmol utfinjen, waut doa actually bennen aunjeit. Väle Menschen jleewen, daut de Kjinja, dee vetalen aules, waut dee sellen vetalen, oba dee doonen nich, because dee woagen sikj daut nich, dee haben nich een opnet Hoat. Nu, ekj well een poa gaunz korte Dinja jäwen, om junt leewa eene Leesunk jäwen fa dit Problem. Wan du west han, daut dien Kjint saul, du west no dien Kjint sien Hoat komen. Aus daut een kjlienet Kjint es, ooda een jratret Kjint, un je jrata dee sent, je dolla woa wie daut vesieekjen to doonen. Oba wan du west no dien Kjint sien Hoat komen, dan sent een poa Dinja, waut du woascht motten veleicht endren ooda weens doonen. Un eent es, waut väle nich vestonen, oba du motst jenuach Tiet haben met dien Kjint. Wan du nich woascht jenuach Tiet haben met dien Kjint, daut es onmäajlich, daut dee woat sien Hoat opmoaken to die. Krakjt soo aus du nich deist to framde Menschen, waut du nich kjanst. Wan du west han, dien Kjint saul Hoat opmoaken, dan woascht du motten jenuach Stunden to Sied saten, om Dinja met dien Kjint doonen, waut dee jleicht to doonen, waut jie bloos toop sennen un kjennen spazieren. Jie motten Frind woaren. Un je jrata june Kjinja woaren, je wichtja es daut, daut jie lieren Frind to woaren. Jie wieren de Elren to daut Kjint, oba nu woascht nich jrata, jie vesieekjen Tiet nentostäakjen toom Frind woaren. Grulich sea wichtich, daut wie daut lieren. Soo, wie nämen Tiet, oba daut tweede Dinkj, waut ekj sea, sea, sea toroden doo, wan jie wellen met june Kjinja Frind sennen, dan doot nich, wan dee junt Dinja vetalen, waut doa schwoa sent, ooda wua dee han jefält ooda jesindicht han, dan nich soo schwind aus du junt daut sajen, oh, soont hast du jedonen, soont deetst du. Daut es daut latste Mol, wua dien Kjint woat waut vetalen, waut dän actually schwoa es. Besonda wan dee haft oppjemessat, dän waut jeworden es. Wie doonen nich soo daut. Denkj doaraun, wie sent jnodvolle Elren. Waut Jesus die vejäft haft, es sea goot mäajlich väl mea aus waut du nu saust dien Kjint vejäwen. Wie sajen onse Kjinja, de Woarheit woat die frie moaken. Un dan komen dee ons de Woarheit sajen, un dan doo wie dee gaunz jraslich veschlonen, nich? Wäajen dee han ieescht waut doamet jedonen. De Punkt es nich, daut du woascht diene Kjinja veschlonen, wan dee han waut Orrajchtet jedonen. De Punkt es, du woascht äa Hoat to hoolen kjrieen, daut dee woaren selfst enseenen, daut es orrajcht. Un dan woaren dee een bätret Läwen aunfangen. Wan diene Kjinja die de Woarheit sajen, dan moak dee weeten, daut de Woarheit woat dee frie moaken. Nich binjen. Okay? Un soo, wan diene Kjinja komen met Dinja, waut doa schwoa sent, met Dinja, waut doa wee doonen, dan horch no diene Kjinja met dien Hoat, met dien Kjarpa, met diene Uaren, horch no dien Kjint. Okay? Un mau wan diene Kjinja eenjemol doll sent. Dit es en onse dietsche Omjäwunk, besonda hia en onse Kolonie, een dommet Dinkj to sajen, oba ekj woa daut sajen. Wie jleewen emma, wan een Kjint doll es ooda grunzen deit, dan es dee orrajcht. Du deist grunzen un du best foaken doll, best nich? David wia doll äwa Gott. Un dän siene Jebäda, dee worden en de Bibel nenjesat. Gott deed nich fuaz rutschluten. Wie kjennen to Gott grunzen, wan ons Dinja nich goot sent. Daut es gaunz okay. Gott es een groota Jung, dee kaun daut vedroagen, wan wie grunzen doonen. Un wie sellen Dinja to Gott sajen, waut wie nich met stemmen doonen. Vetal to Gott, sie op. Oba wan wie Kjinja haben, wan wie haben, dee sellen nich met eemol grunzen. Dee sellen nich met eemol doll sennen. Lot june Kjinja, lot tus een safe place sennen, wua june Kjinja kjennen actually, nu, ekj saj nich onrespectful to junt aus Elren vetalen, jie aunschrieen, daut es nich waut ekj saj. Oba lot daut tus een safe place sennen, daut june Kjinja kjennen grunzen. Wan dee tus kjennen grunzen, woa Dinja schaufen, because wie doonen aula noch mol nich. Well, ekj doo, oba wan june Kjinja wellen grunzen, dan lot dee tus grunzen. Okay? Un lia dee met daut to haundlen. Un lia dee dän Oaja to controllen. Okay? Un wie sellen daut to Gott doonen. Daut latste Dinkj, waut ekj junt well sajen, un dit es daut Wichtichste, un dit well ekj han jie sellen hieren. Jnodvolle Elren, dee woaren jemoakt un nich jebuaren. Jnodvolle Elren, dee woaren jemoakt un nich jebuaren. Un aul dee, waut hia nu von junt bennen setten, un jie sent de Ieeschtjebuarne en june Famielje. Jie sajen nu, see, dee han sikj aun mie sea domm oppjestalt un aun mie han dee sikj jelieet, Elren to sennen. Un nu de jinjre Jeschwista, dee han daut aula väl bäta, nich? Saul ekj mol moaken, Haunt opphäwen, woo väl von junt daut denkjen? Mie deit daut leet fa de Ieeschtjebuarne hia bennen. Ekj well junt boolt bejaumren un een bät beklappren un sajen, jie woaren daut goot moaken, oba daut es nich waut wie meenen. Ekj weet, wie doonen ons lieren, bätre Elren to sennen. Okay? Wie doonen ons lieren, bätre Elren to sennen, oba daut es nich waut wie von vetalen. Wan ekj saj, daut goode Elren, daut jnodvolle Elren woaren jemoakt, jeshaped, jeformt un nich bloos jebuaren, doamet meen ekj daut, wan du nich wua hast han to gonen, wua du kaust een Kjint sennen, aus een Voda, aus eene Mame, unja een jnodvolla Voda, dan woascht du nich een jnodvolla Voda ooda Mame sennen, daut es krakjt nu wäa du best. Kom jie met waut ekj saj? Ekj säd een poa Sinnen to junt, trigj soo dit to junt. Ekj säd, wan du west een feina Maun un eene feine Fru sennen fa diene Fru un du west Leew en dien befriedet Läwen nenbrinjen, du best jlikj eene Fabrikj, wua Leew woat jebuaren. Daut kjemt von Gott. Un wan du weetst, daut du best nich jeleeft bie Gott, un du nemst daut nich aun, daut du bedinjungslos jeleeft best bie Gott, dan kaust du dise Leew nich wiedajäwen, de bedinjungslose Leew. Un krakjt daut selwje es Woarheit met dit. Wan du west een jnodenvolla Papa ooda Mama sennen, jie wellen jnodenvolle Elren sennen to june Kjinja, daut es onmäajlich daut to doonen, wan jie nich woaren de Jnod von Gott holen fa de Dinja, waut jie oppmessen. Because du best uk een Kjint. Du best uk nich perfekt en dän Wajch, woo du läfst un denkjst. Un dit es, wua de gaunz mieeschte Elren kort komen. Ekj hab miene Kjinja oppjemest. Ekj hab soo väl domme Dinja jedonen to miene Kjinja. Un ekj weet nich, wua ekj han, ekj kaun mie nich vejäwen. Du woascht motten gonen, un bloos daut jie daut weeten, Jesus sajcht, wäa nich soo no Gott kjemt aus een kjlienet Kjint, dee kaun äwahaupt nich mol aun am komen. Du un ekj aus Erwachsene, groote Junges un Mejales, Papes un Mames, wie sellen no onsen himlischen Voda komen aus Kjinja. Because ons fält Jnod. Ons fält Jnod aus Elren. Ons fält daut, daut wie irjentwua ons loten, wan wie Dinja haben oppjemest. Ons fält daut, daut wie irjentwua ons utscheiden kjennen, wan Dinja schwoa sent. Un wan du aus een Papa, aus eene Mama nich kaust no Gott komen, aus een kjlienet Kjint sennen, ekj weet mie nich Rot, dan woascht du daut nich moakjen aus een Papa, aus eene Mama. Daut es wichtich, daut wie daut lieren. Un du woascht lieren, een bätra Papa un eene bätre Mama to sennen. Nu, ekj weet nich, wua du best oppjewossen. Ekj weet nich, en waut von dise vea veschiedne Famieljes du best oppjewossen, waut wie aum Aunfank wiesen deeden. Daut es krakjt nu, en woone du best oppjewossen. Wan du en eent von de vea best oppjewossen, dan es daut sea schwoa, een jnodvolle Elren to sennen to diene Kjinja. Because du best daut nich jelieet. Du hast daut nich jeseenen formen. Du hast daut nich jeseenen, woo daut sitt. Oba de goode Norecht es, du kaust, läs de Bibel derch, läs Jesus siene Jeschichten, läs, woo de Voda sikj to dän Sän oppstalen deed, läs, woo Gott sikj to die oppstalen deed. Läs de Dinja, un du woascht een jnodvolla Voda sennen. Un nich bloos kaust du läsen, woo daut schauft, oba du kaust no am komen aule Dach un du sust no am komen. Du sust met diene Schwierichkjeiten no Jesus komen un sust een Kjint doa han komen un sajen: "Weetst waut, ekj weet mie nich Rot. Ekj weet mie nich Rot, mie fält Help." Un dan nemm Gott siene Jnod aun fa die, wan du hast oppjemest. Lot diene Fäla doa un brinj dee aum Kjriez. Un dan go von doa wieda. Un du woascht seenen. Nich bloos woat daut leichta sennen, oba some jewesse Dinja woaren automatically komen, dee woaren automatisch von dien Läwen rutbliewen, oba eemol, because wie doonen uk soo waut. Wie endren von bennen. Un wan wie Jnod von Gott kjrieen un daut aunnämen, daut wie sent jeleeft, bedinjungslos jeleeft, dan met eemol kjenn wie dise Jnod, dise Leew wiedajäwen. Okay? Nu, ekj weet daut sea goot, daut es jlikj een Size, waut doa fa aulem paussen deit, toom Kjinja opptrakjen. Oba ekj jleew, daut es wichtich, daut wie daut lieren. Nu, eenje Elren hab ekj mol soo dit jehieet sajen, daut en miene Famielje äa Bloot rant daut, daut wie bloos aula doll sent. En miene Famielje äa Bloot rant daut bloos, daut wie nuscht om rom jäwen. En miene Famielje äa Bloot rant Depression ooda aul dise Dinja. Un ekj well to junt vondoag sajen, daut kjikj no waut fa eene Famielje du best oppjewossen. Lot daut nich die bestädjen, wäa du best. Lot daut nich die defining, wäa du woascht sennen. Wan du Gott sien Kjint best, dan hast du eene niee Blootlien jekjräajen, soo to sajen. Du best met Jesus sien Bloot jewoschen. Un wan Gott jnädich es to die, dan best du jnädich to diene Famielje, dan best du jnädich to diene Kjinja. Ekj weet, dee doonen Dinja, waut dee nich sellen doonen. Un ekj weet, dee sellen, ekj well junt een latsten Varsch väaläsen, dan woa ekj junt loten gonen, ekj woa daut kort moaken. De gaunz latste twee Varschen en Oole Testament sent soo dit. De gaunz latste twee Varschen em Oolen Testament. Un ekj weet, en de spaunische Bibel sent de Varschen een kjlien bät nich vetuscht, oba de Kapitels, de Nummasch doatweschen jesat, wiels daut haben Menschen jedonen. Un soo en de plautdietsche Bibel es daut Maleachi 3, Varsch 23 un 24. En de spaunische Bibel, en jewesse aundre Bibeln es daut Kapitel 4. Aulmol sent de latste twee Varschen en Maleachi. Daut es eene Profezeiunk fa de Tookunft. 400 Joa ea Jesus kjeem, dan wia de latste Profeet, waut doa räden deed. Un dan profezeit hee fa dän grooten, schrakjlichen Dach, waut woat komen aun Enj von de Tiet, right? Oba dan sajcht hee, soo steit, doa woat een Profeet komen, de Profeet Elia, un daut meent nich de Elia, waut em Oolen Testament jewast es, dee meent Johanes, actually, wan jie daut woaren studieren, woa jie enwoaren, dee profezeit Johanes, dän Deepa, un woo dee woat dän Wajch reed moaken fa Jesus, dan woat Jesus komen, un dit niee Bunt woat aunfangen, aul dise Dinja met Jesus sien Stoawen. Dee vetalt von dit niee Bunt, wua wie bennen sent, daut jnodenvolle Bunt. Un dee sajcht, horch mol daut eene Dinkj, waut dee gaunz toolatst noch sajcht, waut dee well doonen derch dit. Dee sajcht, horch mol, ekj well junt dän Profeet Elia schekjen, un daut, sajcht hee, ea dän Herrn sien grooten, schrakjlichen Dach kjemt. Un dan sajcht hee, dee woat de Elren met de Kjinja veseenen un de Kjinja met de Elren veseenen. Un de Punkt, waut dee moaken deit, es, daut dee saul de Elren äare Kjinja met de Hoaten veseenen, de Elren äare met de Kjinja äare Hoaten veseenen un de Kjinja äare met de Elren äare Hoaten veseenen. Ea daut passieet. Ha jie junt mol väajestalt, waut doa wudd passieren, wan wie wudden Jnod han met onse Kjinja un de Kjinja wudden Jnod han met onse Elren un wie wudden Famieljes moaken schaufen? Ha jie mol jedocht, wan bloos dise Kjoakj wudd Famieljes han, waut sikj leewen deeden, vejäwen deeden un wausen deeden? Ha jie mol jedocht, waut fa eene stoakje Kjoakj daut wudd woaren? Wan du soone Elren best, waut du jleefst, du hast diene Kjinja oppjemest, ooda wan du die schuldich feelst, daut du best soon Kjint, waut haft met diene Elren Dinja väajehaut, waut du nich sust. Nu well ekj die vondoag opproopen un sajen, wan wie Gott loten met sien Bloot un siene Jnod un siene Leew bloos derchkomen. Herr Jesus, wie danken die fa vondoag zemorjes un wie danken die fa goot sennen to ons. Ekj weet, wan wie von dit Thema vetalen, dan sent doa sea väl von ons, wie feelen ons schuldich un daut es schwoa, ons to vejäwen, because wie weeten, wie sent nich Elren jewast, soo aus du to ons best. Wie wudden han jejleicht, wie wudden han jleichen ons opptostalen to onse Kjinja, aus waut du deist, oba wie han nich. Un wie, väle von ons, wie denkjen mea mol aun, woo schuldich wie ons feelen, aus woo vejäft wie sent. Un vondoag zemorjes bäd ekj fa jieda een von de Elren, waut hia sent, daut du woascht Jnod schenkjen, daut wie ver dän Jnodentroon woaren komen un Help kjrieen, wan wie en Noot sent, because krakjt nu sent wie en Noot. Un wie bäden, Jesus, daut du ons woascht halpen, daut auntoseenen, daut diene Jnod es jenuach fa ons. Mau rajcht fa de Dinja, waut wie han oajch jedonen, oajch jesajcht un oajch en onse Famielje jedonen. Wie danken die fa dise Jnod, wie danken die fa dise Leew. Un wie froagen, daut du daut woascht loten derch ons wauschen, daut du woascht ons halpen loten auntonämen. Un ekj bäd uk fa de Kjinja, waut hia vondoag sent, daut du an woascht halpen, een opnet Hoat un un jäwen waut emma see brucken, toom uk jnädich sennen äare Elren jäajenäwa. 'Cause wie bäden fa de Kjoakj, Jesus, wie bäden fa eene Omjäwunk, waut doa woat een kloaret Licht sennen met de Famieljes. Un wan wie ons Famieljes woaren diene Leew wiesen, wie, daut es kjeen Wajch rom, aus daut Menschen woaren no die jetrocken woaren. Un wie bäden fa Heelunk, wie bäden fa Vejäwunk, wie bäden, daut du woascht halpen, daut Famieljes woaren trigj sikj veseenen. Wie weeten, daut es dien Wellen, un äwa aules dank wie die fa diene Jnod, fa diene Leew un diene Vejäwunk, un daut du goot best to ons. En Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.